Aṭṭhama sikkhāpadaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Tena kho pana samayena aññatarassa puggassa parivenavāsikā bhikkhuniyo yāguyā kilamanti. Atha kho so puggo bhikkhunīnaṃ yāgu atthāya chandakaṃ saṃharitvā aññatarassa āpanikassa ghare parikkhāraṃ nikkhipitvā bhikkhuniyo upasaṅkamitvā etadavoca: Amukhassa ayye āpanikassa ghare yāgu atthāya parikkhāre nikkhitto. Tato taṇḍulaṃ āharāpetvā yāguṃ pacāpetvā paribhuñjathāti. Bhikkhuniyo tena parikkhārena bhesajjaṃ cetāpetvā paribhuñjiṃsu. Atha kho so puggo jānitvā ujjhāyati khīyati vipāceti: Kathaṃ hi nāma bhikkhuniyo aññadatthikena parikkhārena aññuddisikena mahājanikena aññaṃ cetāpessantīti? Peyyālaṃ. Saccaṃ kira bhikkhave bhikkhuniyo aññadatthikena parikkhārena aññuddisikena mahājanikena aññaṃ cetāpentīti? Saccaṃ bhagavā, vigarahi buddho bhagavā. Peyyālaṃ. Kathaṃ hi nāma bhikkhave bhikkhuniyo aññadatthikena parikkhārena aññuddisikena mahājanikena aññaṃ cetāpessanti? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Peyyālaṃ. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uddisantu. Yā pana bhikkhunī aññadatthikena parikkhārena aññuddisikena mahājanikena aññaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yā panāti yā yādisā peyyālaṃ bhikkhunīti. Peyyālaṃ. Ayaṃ imasmiṃ atthe adhippetā bhikkhunīti. Aññadatthikena parikkhārena aññuddisikenapi aññassatthāya dinnena mahājanikenapi gaṇassa na saṅghassa na ekabhikkhuniyā aññaṃ cetāpeyyāti. Yaṃ atthāya dinnaṃ taṃ ṭhapetvā aññaṃ cetāpeti payoge dukkaṭaṃ, paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā ekabhikkhuniyā vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Peyyālaṃ. Idaṃ me ayye aññadatthikena parikkhārena aññuddisikena mahājanikena aññaṃ cetāpitaṃ nissaggiyaṃ. Imāhaṃ saṅghassa nissajāmīti. Peyyālaṃ. Dadeyyāti. Peyyālaṃ. Dadeyyunti. Peyyālaṃ. Ayyāya dhammīti. Aññadatthike aññadatthikasaññā aññaṃ cetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññadatthike vematikā aññaṃ cetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññadatthike anaññadatthikasaññā aññaṃ cetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nissaṭṭhaṃ paṭilabhitvā yathādāne upanetabbaṃ. Anaññadatthike aññadatthikasaññā āpatti dukkaṭassa. Anaññadatthike vematikā āpatti dukkaṭassa. Anaññadattike anaññadattikasaññā anāpatti. Anāpatti sesakaṃ upaneti, sāmike apaloketvā upaneti, āpadāsu ummattikāya peyyālaṃ ādikammikāyāti. Aṭṭhamasikkhāpadaṃ.